lift it up to Him. Sing it again. E viia pea le Atua i so o se mea e oo mai iā tatou. O mea tutupu i le olaga lenei, tago e tuu ifo i se tulaga foi lele aua e sa ou taua i le mataupu lea e tatalo, a e tatalo, e le faapea e te tatalo ma e taumafai e tau atu i le Atua e tali mai. E pule lava le Atua. Amene. A. Tolu vaega e tali mai ai le Atua ia te oe i lau tatalo. O le faatali, ioe, ma le leai. Lona uiga, a e tootuli lava ma e tatalo e le tali mai, e leai se mea la e igaiga ai fua ma tatou faalelei. E pule le Atua lea tatou te auauna i ai. Amene. Amen. Praise God. Ma e sa nofonofo ai lenei vaiaso ma mafaufau i le upu a le Atua, lea ua tuanai atu. Ou te manao foi lele ia tatou maua le agaga o le naunau faalogo lelei, faalogo ina ia avea le upu a le Atua ma faamanuiaga i lou olaga. Amene. A. Sa tatou talanoa i le mea foi lea o le faitau Tusi Paia, fafaga lou agaga, lea sa tautalagia e Elia. Ia, ona ou sau lea i le vaiaso tea nei ou toe tautala i le isi vaega lona lua lea o le pese lava lena faitau Tusi Paia ma tatalo i aso uma. Amene. A. Na ala ai ona ou talanoa atu i le tatalo. Aua o le tatalo, e i ai tatalo e tau o le tatalo e galue. Tatalo o le o le prayer that works. Pe a e tatalo e tusa ma le finagalo o le Atua. E te le tatalo e tautau atu sou manaoga i le Atua. Amene. A. Ae te tatalo ia tusa upu la e te tatalo ai, ia e aumaia i totonu o le Afioga a le Atua, ma oo mai ai manatu e te tatalo ai i le Atua. Ae tatalo la faapena, O la e te tatalo e tuuina atu i le, i le Atua, ia faia le finagalo o le Atua. E i ai tatalo sili lava na e i ai a Iesu. Lea e faapea ai, Aua le faia lou loto, lea tatou sua nei pese, a ia faia lou finagalo. Aua sa ou taua i le vaiaso lea, o le masani lea a tagata ua ou loa mai le ausoo. Feoai ma Iesu, vaai la e tatalo Iesu, ae momoe lava paia ia tatalo. Amene. A. Pei se masani lea a tagata. A lenei lava mea na ona toatolu lava talanoa i le Atua, matua matala ua e fai. Paia e tatalo. Ae toaga tatalo, ua tatalo talanoa i le Atua, le fesootai i le Atua. Amene. A. E talanoa mai le Atua iā oe i Lana Afioga, ae te tali atu i le Atua e ala i lau talanoa atu i le Atua e ala i lau tatalo. E le gata la na e tatalo, ae fai. Fai le mea e finagalo ai le Atua. Fai le upu a le Atua. O le a le taua iā oe pe e saofai i aso sa uma ma e faalogo ae leai se mea o pipii i totonu o lou olaga? E te le o faia. Aua afai lona uiga na e avea oe se tagata poto e faatalitali i le afio mai o le Alii Faaola o Iesu. Aua o le taimi tapena lenei o tatou. E leai se isi e tau mai ai ia oe pe toe vaiaso, pe toe masina, pe toe tolu masina afio mai Iesu. O le mea taua e fai, sauni i aso uma. Sauni lava i aso uma. Ia sauni foi lele e pei ona anei i le afiafi lea e sau ai Iesu. Aua le taataanoa le mafaufau, a ia e iloa le mea lea e tupu. A e masani i le Atua ma e iloa lelei faamanuiaga a le Atua ma fuafuaga a le Atua i lou olaga, ona e poto lea e fai ou filifiliga. E filifili nei lou lumanai. A filifili nei lou lumanai, ona popoto ai lea o au filifiliga uma lava pe afai e te iloa filifili lou lumanai. O le filifiliga lea ou te fai atu ai i le lumanai, o lau filifiliga e fai o fea te i ai i tua atu o le oti. Leaga e i ai isi taimi e sau ai Satani pepelo oe a e oti loa ua uma e te le toe e leai se ola i tua atu o le oti. Ae e naunau le loto foi lele ina ia tatou sao mai le ola e faavavau pe afai e te tuuina atu atoa oe e te filifili ma le poto. Filifili le agai tua atu o le oti e fua i ai lau savaliga i le vaitaimi nei e te ola ai. O le o lau mataupu lea e fia talanoa atu e tusa ma le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua, e faapea, ua tuu mai e le Atua ia i tatou e filifili. O oe lava e te faia le filifiliga. Aleluia, praise God. Tuu mai e le Atua ia oe e te filifili. Sue lau tusi faamolemole i le Kenese. Kenese 2, fuaiupu 15 17, faitau lea o le tatou tatou faitaua faaiupuga e lua. Ua ave foi le tagata e Ieova le Atua, ma ua tuu ia te ia i le faatoaga i Etena e galue ai ma leoleo ai. Ua fetalai atu foi Ieova i le Atua, Ieova le Atua i le tagata, o lo o faapea atu, O laau uma o le faatoaga e te ai ai, a o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, aua e te ai ai, auā o le aso e te ai ai, e te oti ai lava. E fia talanoa i le filifiliga na tuuina mai e le Atua iā oe e te tago e fai. E, e muamua filifili, o le filifili, filifili o le mea a le tagata e fai. Ae e te filifili mea e tau o aga, o le amio, o mea na e fai agai i ai lau filifiliga. E te filifili le aga po o le amio po o se faataitaiga o lo o i ai totonu o se filifiliga. O le i luga o le Atua ma le vaau o le Atua ma tatou i ai i le lalolagi, e le na o mea lelei la e paepae mai o tatou luma. Amene. A. E tele mau mea eseese, e i ai amio le lelei, e i ai mea le lelei, ae tele foi mea e matua silisili ona lelei. O le filifili tusa o le faatanaga lea o oe, e te iloilo ai se mea o lo o e fia maua. Ua tatou masani pe a tatou o atu i se mea e i ai ni, ni faleoloa foi lele ma ni mea tele lava ni oloa e te alu atu lea, e te le alu atu loa faatau le mea. E te alu atu e tutu i ina ma e filifili tusa o le faataunaga ua tuu mai ia te oe, e te filifili ai se mea o lo o e fia maua. Lona uiga o se avanoa e aumai ia te oe e ala i lau filifiliga, po o se, po o se avanoa e filifili ai e tusa ma le mea lea e te manao e te filifilia. Amene. A. O mea na e, e, e mafai ona fai agai ai lau filifiliga, ma o lagona na e faaaoga i ai lou mafaufau, e fefulisai ai lou mafaufau i taimi e te filifili ai. Ina ia mafai ona sao lelei le mea na e te filifilia. E tusa foi pei e foliga o se avanoa mulimuli, e leai se isi avanoa toe i luma atu. O se avanoa mulimuli lea e mafai ona e filifili ai pe talia se mea o lo o e naunau i ai ma foai mai mo oe pe leai foi. Tusa o se avanoa mulimuli. Lona uiga a leai, ua leai, ua misi. Ae a e talia, o lau filifiliga lena, ua mafai ai ona e talia le mea ua foaina mai mo oe. Tolu, o le tagata po o le mea ua filia'i, tusa o le tagata e filifilia, Ia po o le mea ua e filifilia, o le tagata e mafai ona maua mai le filifiliga na ia faia e ala i lana faaiuga, na te maua mai ai le mea e tusa ma le mea na ia filifilia. Ou te faamanatu atu iā oe, a e filifilia se mea, e te le filifilia se mea leaga. Amene. A. E te filifilia le mea e sili atu nai lo o le tele o mea uma o lo o fai agai ai lau filifiliga. Amene. A. E te taumafai e saili ni mea e matua 100% lona lelei atoatoa e tusa i lau filifiliga lea e fai. Lona uiga, o oe lava e pau i ai faamanuiaga o lau filifiliga, o oe foi e te malaia ai i lau filifiliga e fai. O le aofaiga o mea e te filifili i ai, po o le tele o mea e te filifili ai, e mafai ona aumai ai ia te oe, ma e filifilia ai se mea e matua silisili atu ona lelei. Tusa po o le tele o mea lelei lea tou te faafesagai e le tutusa uma. Tago e filifili se mea e pito i sili atu ona lelei. O le sini la o le talanoaga mo tatou i le taeao lenei, filifili ma le poto. Amen. Filifili ma le poto. O le filifiliga a iu loa, e le toe suia. Ae faafetai i le Atua o lea e i ai le avanoa, lea e tuu mai pea le avanoa e mafai ona toe sui lau filifiliga. Amene. A. Filifili ma le poto lona uiga, ia sao ona fai lau filifiliga. Filifili ma le mafaufau lelei. E le faapea na lava au susu pese ma filifili ma kama kua uu mai le mea e aunoa ma se tago iloilo. Amene. Filifili lelei. Fai mai le tusi tatou faitauina na tuuina e le Atua Atamu i lana matafaioi e leoleo le faatoaga ma galue i totonu o le faatoaga. E le gata na ona tau e le Atua ia Atamu pei ona tatou faitau, fai mai ia le Atua Atamu, o laau uma i le faatoaga e te ai ai. A o le laau na i ai e iloa ai le lelei ma le leaga o le igoa lena o laau, aua ne i e ai ai. O le aso e te ai ai, e te oti ai. O e faalogo mai i le mea lea e fai agai i filifiliga. E aumai e le Atua le mea ia te oe e te tago e filifili. E le fausia oe e le Atua. Amene. A. Aleluia. Praise God. Na tuuina e le Atua ia Atamu e filifili, ia faapea ona avatu i ai ia le, le tuutuuga e mafai ai ia Atamu ona fai lana filifiliga ia aua ne i, ne i sese. Fai mai o le aso e te ai ai, e te oti ai. E manaomia le filifiliga poto, e manaomia lau filifiliga ina ia e ola ai, ae le o se filifiliga e te oti ai. Amene. A. E le o se filifiliga foi lele e faapea filifili i, filifili o, pe filifili faatasi le ola ma le oti. Leai e tasi le mea e te filifilia. Filifili e Atamu pe ai, pe leai. O lo o tuuina mai pea foi e le Atua ia tatou i taimi nei ma aso nei, i so o se tagata e fai lana filifiliga, ma o i tatou te fai e tele foi na tatou pauu ai ma sese ai a tatou filifiliga e fai. Taimi o lau aumai le Atua e te filifili ai. Ona o le mafaufau o le tagata, e i ai le manatu faapea tagata, se i toeitiiti, se i taeao. E i ai le isi avanoa i luma. O le mea lena tatou te le iloa i le alofa o le Atua, a o le filifiliga a le tagata, matua faamaoti lau filifiliga e fai nei, faataatia le lumanai o lau filifiliga ma e savali ai i luga o lau filifiliga, ia e oo ai i le mea ua e filifilia. O ia filifiliga sese e mafai ona fai e le tagata e mafua mai ona o le sese o lona mafaufau, ae a sese foi lana filifiliga, ona oo mai lea o le mea e tau o le tiga. E oo mai ai faafitauli. Ae aua te popole pe afai e sese lau filifiliga ma oo mai faafitauli. Afai e te filifili sese ma oo mai faafitauli, o le aoga o le mea lena e toe fafagu ai lou mafaufau, e te toe nofo ai ma e mafaufau lelei, ma e toe filifili tonu ai, filifili sao ai i le mea e le sese. Amene. A. E toe maua ai le avanoa e faasao lelei ai ona fai lau filifiliga. O le tatou ola faatasi ae ai a tatou filifiliga e aoaoina ai tatou ia silisili ona tatou matuā faaeteete i mea tatou te filifilia ma ia tonu le faiga o a tatou filifiliga. E i ai le isi tagata la e nofonofo lava ua pologa i lana filifiliga na fai. O la ua na toe iloa ua pupula le mata sese lana filifiliga la e fai, ua le mafai ona toe sui o la e a ua pologa ai ma tauave pea i lona olaga lana filifiliga na fai. E le tuuaia se isi i lau filifiliga leaga ua tuu mai e le Atua. Amene. A. Ua tuu mai e le Atua ia i tatou e te faia le filifiliga. O oe ana e te lua faafesagai ma le mea e te filifilia. Fai mai tala a Tusi Paia, ua tuu e le Atua ia Isaraelu mea lua, o le manuia ma le ola, o le oti ma le malaia. Faapea mai lea o le Atua ia Isaraelu, filifili po o le ola po o le oti. te le iloa ia oe po o a mea na e filifili. Ae faafetai i le Atua fai mai fesoasoani a le Atua, filifili le ola ina ia ola ai oe, Isaraelu, ola ai oe atoa ma lau fanau. Te iloa la e i ai le fesoasoani a le Atua, ma e ui lava ina tuu mai e le Atua ia te oe e te filifili, a o Lona finagalo atoa ia e filifili le ola, ia tonu lau filifiliga. O le fesili, aisea na le tuu mai ai e Atamu, e le Atua ia Atamu, pe aisea na tuu mai ai e le Atua ia Atamu e fai le filifiliga? Leaga foi e tatau ona saoloto Atamu, a leai se saolotoga i le tagata na te faia ai le filifiliga, e le atoatoa foi lona ola usiusitai. O le manatu o le Atua ia usiusitai ia Atamu, ae na ia tuu mai e fai le filifiliga ina ia mafai ona atoatoa le ola usiusitai o Atamu. A fusi oe e le Atua, e te alu i se olaga foi lele e le atoatoa le tuuga o lou olaga i le Atua. Amene. A. Ae a filifili lava oe e tuu atoa oe i le Atua, e te tuua E tuu atoa oe, e le toe i ai se isi mea e faalavelave mai, e fiu tagata e pisa mai ia oe, e sau ai le isi putaliga oso i le isi putaliga, ae la ua e manino i lau filifiliga ma e tuliloaina lau filifiliga ua e faia i luma o le Atua. E le mafai ona e toe alu ese ai, aunoa ma le filifiliga, e le, aunoa ma le filifili, e leai se filifiliga. O le a avea la le tagata ma tagata e le usiusitai atoa i le Atua. A o tilotilo le Tusi Paia, pau lava lea mea e ese le taua i le Atua, usitai. Usitai. Sa faatonu e le Atua Saulo e alu e fasi Amaleka. Fasi uma mea ola, fasi ma tagata, fasi uma. Aua ne i faasaoina se mea, aua ne i faaola se tagata. Ae alu atu ia Saulo, alu atu faaola mai Akaku ma aumai ma manu pepeti. Amene. A. Fai mai lona mafaufau, na le mafai ai ona ia filifili faatasi ma le Atua. O mea ia e fiafia i ai le Atua, e osi ai le taulaga i le Atua. Ae faapuupuu atu le tala fai mai le Atua ia Samuelu, Alu e fai ia Saulo, po ua uma na faataunuu le mea lea na fai atu ai. E alu atu ae fai mai Saulo ua uma, fai mai le tala a le Atua ia Samuelu, Fai ia Saulo, o le usitai e sili lea i le gao mamoe poa, o le faalogo e sili lea i le taulaga, ma le usitai e sili le gao o le mamoe poa. O mea ia e sili ona taua i luma o le Atua, o mea foi ia e manao le Atua i te tago e filifili, ola usitai i le Atua. O se filifiliga e le usitai, o lea tautala i le va o tatou, tagata ma tagata. O se filifiliga a se fanau e le usitai matua, o se filifiliga valea ma le leai o se mafaufau. Pe a e le usitai i ou matua. Leaga o matua le e avatua ia oe me e finagalo ai le Atua ina ia manuia ia ola lou olaga. A o se filifiliga foi e fai e le tagata agai i le Atua, e tatou filifili i mea aumai e le Atua, ae te filifili e te le usitai i le Atua, o se filifiliga faavalevalea lea ma le leai o se poto o i ai. Lona uiga e tatau ona tatou tali ioe i le Atua i mea uma tatou te filifili ai. E le faapea o le a tatou pule i a tatou filifiliga, ae tatou te sao ai i le ola e faavavau. Leai filifili e usiusitai i le Atua. Fai mai le Atua i Isaraelu, o se mea ofoofogia lea na tuu e le Atua ia Isaraelu. Tuu ia i luma o Isaraelu le lelei ma le leaga, o le malaia ma le manuia, o le oti ma le ola. Mafai a Isaraelu filifili, filifili, a o se mea sili atu ona ofoofogia, ona o mea ia na vaai ai le nuu o Isaraelu, ae sa le talia i o latou loto, sa latou le filifilia se filifiliga e ola e usitai i le Atua. A se fesoasoani lea mo tatou i lenei taeao, ia avea oe se tagata e ola, poto lau filifiliga e fai. A poto lau filifiliga e fai, e toe iu i ai oe i lau filifiliga na, filifili le manuia i tua atu o le oti. O le mea lea ou te tautala malosi ai. Ou te le aoaoina tagata ia gata mai luma mai o le tuugamau. Ou te manao Ia oo i le tuugamau ma tua atu i le tuugamau, fai mai Iesu e leai lava se isi e sao atu i le Atua le Tama, pe a le ui mai ia te au. O le a le uiga o le ui mai ia Iesu? O le filifiliga e te ola e te usiusitai i le Alii o Iesu. Amene. Amen. E le faapea na ona e alu atu lava faailoa oe ia Iesu, na e alu lava lea e fai mea e te loto i ai. O le mea ofoofogia lea sa fai e Isaraelu, sa latou filifili e fai mea e loto i ai. Sa latou lafoai le filifiliga e manao i ai le Atua. Aleluia, praise God. Ae la sa manino lelei lava fai mai le Atua afai e tou te filifili le manuia, La manuia outou fanau, e manuia le laueleele la e tou te nonofo ai, e manuia mea tou te faia, e manuia fua o tou faatoaga, e manuia tou nuu na e tou te i ai. Ae afai tou te filifili le le usiusitai, ona mafai lea ona osofa'i outou e tagata, e leaga fua o tou faatoaga, e aea outou e tagata, e faatoilaloina outou e tagata. O e iloa mea la e tupu mai ona o le sese o le filifiliga e fai. Ae filifili le filifili a le tagata poto, mafaufau lelei ma feiloiloa'i lelei, fefulisa'i le taua o lau filifiliga. Aua ne i filifili le filifili a Eva, na filifili le vaai o mata. Seiloa fai mai tala a Tusi Paia na vaai Eva i le fua o le laau manaia i le ai. Ae fai mai Tusi Paia o mata ma le loto e tele ina faasese soo i nai tagata i luma o le Atua. Ae tatau ona e filifili mai tonu taele o lou loto ma pupula o mata faaleagaga e te iloa ai mea ua aumai e le Atua iā oe. Filifili faatasi ai ma le Atua. E le o le manaia ma le aulelei mai o le mea la e te filifili ai. Amene. A. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aulelei e faaoleole, a o tagata e matau lona loto i le Atua, o le fafine amiolelei, o ai se ua maua e sili lona tau penina? O lona uiga o le amio o le fafine lea, o le amio e fofoa uma mai lona matau i le Atua. O lana filifiliga lea na fai, e ola matau i le Atua, e faaeteete ai lana tautala, e faaeteete i lana amio, e faaeteete i ana mea e fai, ona o lana filifiliga e ola matau i le Atua i aso uma. Te iloa oe a feagai oe ma le tele o mea e filifili ai i aso taitasi. O lau fautuaga iā oe, tago e filifili le ola usitai i le Atua. Filifili le ola usitai i le Atua. Aua te faagaloa le Atua i lou loto. Ia e manatua le Atua i ou ala uma, ona faatonuina ai lea ia lava ou ala. O le filifiliga lena a le tagata, o la e filifili lelei lona lumanai. E i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau ua saunia le Atua mo tatou. O le auala foi lena e tasi na faapea ane ai Iosua, Isaraelu, filifili outou po o ai tou te auauna i ai. I le vaai atu lava lea i ai o Iosua, e ese le ola faatamala o tagata, ua faapupula i ai e le Atua mea uma, ua faailoa i ai e le Atua mea e manuia ai ma mea e malaia ai. Ae la e pei e foliga taaalo ai le Atua. Fai mai loa Iosua, Filifili outou i le aso nei po o ai tou te auauna i ai. Filifili pe tou te atua i atua o le laueleele lea tatou te nonofo ai, po o atua na o le mea sa iloa muamua e o tatou tama. A o au ma lou aiga, manaia ia o le filifiliga a tagata. A o au ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. E tele taimi e tatou te filifili ai e fai mea tatou te loto i ai, ae manaia filifiliga a Iosua. Filifili e auauna i le Atua. Se filifiliga e sili lea ona sao, e silisili lea ona lelei. O se filifiliga e leai sona mea e ilaila ai. Filifili e auauna i le Atua. Aleluia, praise God. Ae luʻina ai foi oe i le aso lenei ma tatou uma. O sao lau filifiliga. Amen. Filifili le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau. Aua le filifilia le malaia. O ai na te fia filifilia le malaia? O lou filifilia o le malaia ma le oti, o lou filifili na i se olaga e le lelei i luma o le silafaga a le Atua, ma lou filifilia na o se olaga e le ola usitai i le Atua. Amene. Tele tagata e pepese i le faautaga ae le usitai i le Atua. Haleluia! Ua tuuina mai e le Atua ia i tatou tatou te faia a tatou filifiliga. O le Atua ma Isaraelu sa osi le latou feagaiga, sa malilie faatasi lava. Sa finagalo le Atua ma malilie Isaraelu i le mea e finagalo i ai le Atua, na latou osi lea feagaiga. Ae ua uma ona faatuina e le Atua ma faia mea uma ina ia manuia Isaraelu, ae ua soli e Isaraelu le latou feagaiga ma le Atua. O le mea sili lea na matautia na fai e tagata o Isaraelu. Ua latou o ese mai le latou osiga feagaiga ma le Atua. E te iloa e alu ese mai le lua osiga feagaiga ma le Atua. Ia, ae taga faitau lelei mataupu na o mea na e oo ia Isaraelu na ua o ese mai osiga feagaiga. E oo foi ia oe. E oo ia tatou. E te mativa, e te le ola fiafia, e le manuia au mea e fai, e te faanoanoa, ona ua e alu ese mai le lua filifiliga ma le Atua. Te manatua le le filifiliga a le alii. Sa i ai i totonu o lona aiga ma nofo ai i lona aiga. Ua e iloa lava totonu o le aiga. E te le tau faanoia pe te aia se meaai i totonu o le pusa aisa. Ai lava na o ni mea foi na e le tau e tatou mea fono ma mea taua atu faatoa. Ae te saoloto lava, ae alu atu lava oe sue asu lau asikulimi, e leai se isi e te faalavelave ia oe. Te iloa sa faapena le olaga o le uii sa ola i totonu o lona aiga. A ua alu alu lava te i ua manatu le uii ua fia alu ese. Ua faia le uii le filifiliga e le usitai i lona tama. Le a alu e fai lona loto. Tatou loa le tala na ua alu. Fai mai sa soona ula vale o ia ua fiafia faatasi ma fafine talitani. Ona faamativaina lea o ia. Faalogo totoa. Po o le a le tele o mea iā oe, a sasi lau filifiliga, e pei lava o mea e tuu i le taga e pu e toulu ese. E leai se faamanuiaga o i ai i lea ituaiga filifiliga. Ua alu e sue se galuega e toe maua ai se tupe, ae maua ai galuega e alu e fafaga puaa a tasi tagata fai lafu puaa o le nuu. Mai lea o le Tusi Paia e matala, ua tupu lona manao i le tini meaai puaa. Te iloa oe a poto lau filifiliga, e te le manaomia ni mea mafu i lou olaga. Te le naunau i ai. Te inoino i mea leaga. E le avea o ni mea lelei lau vaai. A o le tama lea fai mai ua tupu lona manao. Manao i le a? Manao ia tini meaai o puaa. Ae sa aoaoina ai o ia na ia maua ai le poto na ia nofo ai i lalo ma faapea ifo, E le o toatele ea auauna a lou tamā, o lo o faula'i a latou areto o totoe, a o a'u, mai manaia le mea e auala mai le poto. Ese le vave na iloa poto ina ua vaai atu e ese lava le mea la e faatūtū agai ai ona manaoga. Fai mai lana tala, O le a ou nofo i lalo, o le a ou alu, o le a ou fai atu i lou tamā, ua sese i le o i lagi atoa maualuga. Te iloa oe, e te le tau faatoese na o le Atua pe a e, pe a e sese i lau filifiliga. E te faatoese i lou tamā, ma e faatoese i le Atua. Ua ou sese, o le filifiliga sese e sese ai tagata, e sese i luma o matua, e sese foi i luma o le Atua. Fai mai ua ou sesē i le o i le lagi atoa maualuga. Ua ou foi mai aua ne i toe faia au o se atalii, a ia fai au e pei o se tasi o au auauna. Hallelujah, praise God. Vaai i le alofa mutimuti vale o le Tama, na fai atu ai auauna mai se vae, aumai le ofu tatapuvae, aumai le mama. Faamanuiaga na o le filifiliga poto. Aleluia. Aleluia. Praise God. Faamama ai ma faaofu ai, faaseevae ai. O le tatalaina atu lea o le avanoa o la e lava e tumau mo le uii i totonu o le aiga. Faapena foi tatou i luma o le Atua. Faaaoga tatau le ola o tatou i ai i le ola. Pei ona ou taua soo lava o le ola o le avanoa. Ae oti, leai lava se mea e toe mafai ona fai. O le ola o le avanoa e faasagatonu ai lou olaga, e faasao ai au mea sese o lo o fai. Toe sui ai i lau filifiliga pe afai ua e iloa o la e te fiafia i au filifiliga ae pe a toe alu solomuli ai lou olaga. Te iloa le Atua, na te lifia oe i luga. Ae po o le a le tele o mea a tagata e alu agai i lalo lona olaga pe a sese lana filifiliga i luma o le Atua. Ae po o le a le leai o ni au mea, ae filifilia le Atua i lou olaga, ae filifilia le olaga usitai i le Atua, e siisii ia oe le Atua agai i luga. Amen. Haleluia. E faatumuina oe i le loto saoloto, le loto fiafia, le olioli e le mafai ona aveesea, ae mafua mai lava i lau filifiliga e fai. E te le faamoemoe i se isi tagata e faia lau filifiliga. E te faia lava e oe lau filifiliga. E aveesea mai oe mai le mea faaletonu o lo o e i ai ona o lau filifiliga, pei lava o le uii mai o le a ou alu. Foi ma le leai o se mea. Ua poto ina ua faamativaina. Ua iloa mafaufau ina ua faasagai ma mea ola. Ua. La ou tu i luga, e le o se filifiliga na ona fai lava ma tuu se i ai se aso e fai ai. Leai o le tasi lea mea e sili ona taua i luma o le Atua, filifili nei, fai nei. Aleluia, praise God. Le faapea filifili o le Aso Tofi lea la sau lau alu ai. Leai, fai mai le ui o la ou tu i luga lau alu, o le aso lena na tu ai i luga ma alu. Ma fai atu i lona tama na lagona. O se lui mo tatou. O se feau alofa mo oe le teine, le talavou, tama. Filifili se filifiliga e saoloto ai lou olaga. O lau filifiliga sili lava ona taua e fai, o le tatala o lou loto ia Iesu i aso uma. Fai mai le tala a le isi toeaina la matou, ai mau te aiga ua Sa fai ai le lotu assembly i latou fale. Ae matou te o ma tamaiti matou tutu ma faalogologo. Ta tutu tutu a ua ta le lava faalogologo ta lalaa mai loa agai tua tago loa i le maa pe i luma o le fale ta alu le atoa. Ma lau ta le iloa la e silafia e le Atua. Ae fai mai lana lauga na fai, sa ou faalogo i ai le auaunaga. A poto le faaaogaga o le tasi o vaesefulu au mea, e popoto uma le iva o vaesefulu. O lo o lua osi feagaiga ma le Atua e fai mai na te tatala pupuni o le Atua. Ma sasaa mai manuia e sili ona tele. E te faia ona ua e malamalama i le Atua ma Lona finagalo. Ua valaauina i tatou e le Atua ina ia tatou iloa mea o lo o i o tatou luma. Ua tuuina e le Atua i luma o Isaraelu le manuia ma le ola, o le oti ma le malaia. A o se lui mai mo i tatou i lenei aso, filifili le ola. Ua aumai e le Atua ia oe e te faia le filifiliga. A e filifili, fai e oe lau filifiliga, o le a atoatoa foi na mea e te avatu i le Atua pe a e filifilia le Atua. O le atoatoa foi na lou ola usitai i le Atua. O le a e iloa uma mea e le aoga. O le a e taatitia i ou luma, ona e filifili lea o le mea e sili e tuuina atu i le Atua. O le Atua lea tatou te auauna i ai. E leai lava se isi Atua e tusa ma lo tatou Atua. O le Atua e le mafai ona faatusaina e se tasi. O le Atua e le vaivai, e le moe. O le Atua o le lagi ma le lalolagi, o le Atua na faia le lagi i le amataga, le Atua lena. O ia foi na faia le anoanoai ma le feulaiga o mea lelei uma. E tafili saunoa ai lou olaga pe a e filifili e te usitai i le Atua. Faaiu atu lau tautalaga i filifiliga a le tagata manuia. Fai mai Salamo muamua, Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amioleaga. E le tu foi i le ala o e agasala, e le nofo i nofoa o e tauemo. Ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O le faaupuga amuia tagata lona uiga o le tagata ua sao lana filifiliga, e manuia lona olaga. La e tuu mai manuia i le lumanai. Ua sao lana filifiliga ua alu ese mai le ala o e amioleaga. Ua le nofo i nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova, e mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Tuaia la le tagata, na ua e iloa o le tagata lena e manuia. Ae se o ta mafaufau le faatusa fai mai e pei o ia o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe. E fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu ona lau. Masani na ma savalivali i afiafi ma ni tagata ua leai mo ia lau ane. Tilotilo solo atu ai autafa o le vai i le mutia la i ai, mai mago atoa atu le mutia. Mutia ma laau la e tu i vai, e lanu mea mata le usiusi o latou lau. Mafua mai leaga la e fesootai mai mai. Te iloa e mafai foi ona avea lou olaga e pei lava o le laau e toto i tafatafa o le vai. Pe afai e te filifili e te ola mo le Atua. E oo mai le lamala e te le afaina. Tatou vaai le mafatia o tagata i le vevela, aemaise o nai laau toto, ona e mamao ese lava ma le vai seiloga e te alu e aumai ai le vai e fui ai. A o le manuia lena o lou olaga e fai mai e pei o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le tau faafua, e fua mai lava ona fua pe a oo le taimi e fua ai. E le toulu ona lau, ae manuia mea uma na te faia. Ua toe foi mai agai tagata, aua e leai lava ni mea a laau e fai, na tutū lava ma fua ma. A o le tagata la e ola latalata i le Atua, o lana filifiliga lena, e manuia so o se mea na te faia. A talanoa e talanoa i le manuia, a savali savali i le manuia. A mafaufau, na o manuia la i ona mafaufau. A o le fesili, o ai na faia lana filifiliga? Na faia e ia. E le i faia e se isi. A ua aumai le Atua Lana Afioga, ae faitau le Tusi Paia, o i ina e aumai ai le Atua e ao ai filifiliga lelei. E aoao mai ai oe auā Tusi Paia ua malava mai le Agaga o le Atua e aoga e aoao, aoai, faatonu, faapoto, ina ia mafai ona lelei le tagata o le Atua, ma saunia tagata o le Atua mo galuega lelei uma lava. Te o fai mea lelei ona o sau uo po o se tagata e te masani ai. Te fai mea lelei ona o le Atua. Te iloa mea lelei e fai e le Atua, e le faailogaina se tagata. E alofa i so o se tasi. O le a avea ai lou olaga ae filifilia le Atua, o le a avea le Atua ma au amio. Avea le Atua ma au faataitaiga. Pe afai e te filifili i le Atua i lou olaga, o le a e uiga i uiga o le Atua. O le a e soifua e pei o le Alii o Iesu. O le a tatou ola e manuia o tatou loto i luma o le Atua i aso uma ma taimi uma. Fai se filifiliga maoti. O tatou tulata i le toe afio mai o lo tatou Faaola o Iesu. O le sa filifili mo oe. Aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, na ia aumai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua le ola e faavavau. E ala ona e oo i faanoanoa, o oe lava. Ua le faaaoga lelei lou mafaufau i le faiga o lau filifiliga. E ala ona oo mai mea tiga, o oe lava, o lau filifiliga. E a filifili faatasi ma le Atua. Ua manatua foi le tala a Paulo o lo o i ai i le tusi o Kalatia, fai mai ina ua filifilia au e le Atua, matou te le i filifili faatasi ma tagata. O se tagata e filifili faatasi ma le Atua. Faalefiafia i ai tele o tagata, ona o ana faaiuga ma mea na te faia. E mafua mai lana filifiliga ua fai. E le faia e au filifiliga a Elia. E le faia e au filifiliga a Eli po mafutaga. Ou te le faia lau filifiliga. A o le fesoasoani mo tatou, filifili le lelei. Ae filifilia le lelei o le Atua, o le lelei lava na e le gata ina faapulupulu ai oe e le Atua, ae lelei ai pe afai e fai sou toalua, e lelei atoa ai ma lou aiga, e lelei ai lau fanau, e aveave pea le lelei. Ae filifili se olaga e le utai i le Atua, o lo o e faimalaga i se ala e muta mai, le ala o le oti. Ae a e filifili i le Atua, lo e faimalaga i se ala e taunuu i le ola e Aleluia. Faamanuia le Atua i lou loto. Vaai po o i ai ni filifiliga o nae ae faaluafesasi ai oe. Faamaoti sau filifiliga e fai i luma o le Atua. Aleluia. Praise God. E le finagalo le Atua e malaia se isi. E iloa le tala lena na aumai le tusi, na aumai le tusi yani, e le finagalo ia ina ia fano se tasi. Finagalo ia ia maua uma e tatou le manuia e faavavau. E oo foi lou olaga auauna i le Atua, e le faia e se isi lau filifiliga. E fai lava e oe lau filifiliga. O lau filifiliga e lavea uma i ou uiga ma au amio e fai i totonu o le tapuaiga i le Atua. Ua e faia, e le o fai atu se isi a oe e fai, ae ua e faia ona o lau filifiliga e te alofa i le Atua, e te fiafia i le Atua, e te manao e faafiafia le Atua. Hallelujah, praise God. My blessed Savior, I surrender. hands lifted up to Him, sing it again.